Mga layo kakipag-adatan, katayap man sumilud ti ka na balita. O di na budi a balita, apa mamagyan rakano asan nga maliwanag yung masakaw explain. Khabar sa Basar Ranao. Allahu Akbar! In a second wave, Iranian missiles struck the city again, damaging 9 buildings, 4 of which collapsed completely. Allahu Akbar, with Israeli media describing the scenes as a disaster. Allah. Peter, wag yung kayamanan yan. Israeli media, siyatigyan ko is ikadua ka wave. Why? So pag na yung wave, namanan yan na 12 may building. So atigyan so ikadua ka wave. In second wave, Iranian missile struck city again. Nagyang atigan na Iran na piyakora na niraman siruman, nagyang ayamanan yan na syudad. Damaging 9 building na kaya niya binas ang uta siyaw tema na building. 4 of which collapsed completely. Allahu Rabbi. Nagyang na siyaw tema na building na supaton tema na totally tumiyan na sa lupa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Collapse completely, with Israeli media describing the scene as a disaster. Nagyang nga Israeli media na nakaileran sa nga na miyawlawlasan na iniibaratira na sa completely destructive disaster. Ay man na niya na kabina sa kasanat. Tunay disaster. Ay disaster na ito siyagod no pa maipuipo. Adid no pa makapakayanon. Disaster. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya ka naman. Di mo na also target. Napad sa target agyang kayamanan yan na Iran. Simultaneously na piyakaprangan Iran. Uy, agyang ito sagyang nga nanadar pa Arad. Na inirangan Iran na tigyan na agya Peter ang Israeli media reported dozens of injury in Dimuna sa Lakaw Sipan. Sa Lakaw pa siyang utwa, labi magatos. Tatay pa siya sound. Giyana Dimuna in the Nakab after missile strike hit multiple location. Giyana tigyan na inirangan Iranon kaya di ranon di ka pamumbay isan sa Dimuna. Dozens of injuries na pulo-pulo ang kunaging amyang anglon. Orian, agyang kaya multiple attack by Iranian amyang susugat agyang nadarpa. Multiple, kanabamiya ka isa, kanabamiya ka dua ka, madakal. Kaya pang-strike sa niya bomba. The Israeli Ambulance Service said the number of injured rose to 51, while Channel 12 confirmed that injuries were recorded in 12 separate locations due to missile impact and shrapnel. Allahu Akbar. Giyang ka na natigyan. Kaya pa mo ba sa ayamanan yan na Dimuna, Nakba, san sa North. Amya panutul, 50 agwisa amyang anglon. Allahu Akbar. Liw-liw pananan sa giyang ka na labi magatos. Nakatatama na mas madakal sudon matoon. Nagiyang sabala na 51. Ami angalon, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Why? Confirm maya. Why? Were recorded in 12 separate location. Nagyang na nadarpa na sapulo agudwa inged na langon dindanan pianimba kagyang ayamanan yan na Iran irangan Iran sa giyang uto sabala na aya miatero si na 50 agwisa amyang angalon. Israeli radio reported that the building collapsed after direct hit, while local authorities confirmed injured across several areas of the city. Na Peter wag yang Israeli radio, mismo Israeli radio na Peter. Yang tigin na manan niya na miya panutula mga building. Building collapse after igira tigin. Amia sugat, direct hit na automatika collapse petena sa lupa so manan niya na building. While local authorities confirm injuries across several nagyang local authorities na confirm na miya kadagdagal several madakla tigin na tanto amyang angal sa giyang apiti barangan nadar pa piang istra ka na bumba agyang ayamanan niya na Iran. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Matay naman. Why? Yan na ng mga tao. Why? Napikmbuk mo na gina mga magdamirananan. Gikap kububayatan no. Kagya
Diyan nga na naintirwa manan yan na mga Israel na deta-detar na sa pamikiran. Mas civilian sa mga military na deta-detar sa pamikiran na ay antapiran na ay manan yan na mapulang-pulang iran ng mga Muslim. Allahu Akbar. Kuyaw. Despite claim intercept, Israeli media acknowledged that some missile penetrated defenses with reports that interception attempt failed in at least one case. Naging tigin na manan yan. Pisak siya ni Ransipan. Miya regergen. Udi nadiran pengasasalo agi nga mga missile agi nga missile apakapon sa Iran. Oy, penetrated defense na kepenetritian. Ay manan yan na pagkalawangan yan ng air defense agi nga Iran amatatagus agi nga nadarpa allowing missile within 100 of kilogram of strike directly. Na manan yan. Nadikir nagyang na gato sa natigyan ka kilo. Ang mga missile, akapunod na pangaulugsan na dikir na manan niya. Miyaka ni Pisagis manan niya na air defense ran. Piu-piu, tano din yun man. Isa ko paganay, first, second, third, akia tidawa, na almost the pakatana kor kairan. Pamana, susapulo na, mapiad mo na makatanaw na dua. Ado mo na kasala ka, so isa ka sa gurumpong, na manan niya na isa-isa. Iman to na almost langon pakatana, diran di ikatudo na ginawairan, why, saka pumatayran, Allahu Akbar. Why, miya kanipis, suipsilwiran ko mga bumba, agi nga iya Iran. Allahu Akbar, agi mga pagarya.